Ma baxa naxan xili mɛngi i bɛ. Ye xa misigine na ra, mɛngi Musa. Ye xa mafɔlɛmi sese kɛnɛmɛ xa mɛngi ya ma, mɛngi Musa. Misikina lo ye. Mixie naxee barama tunmari xun na mɛngi. Ye xa mafɔlɛmi sese ba mɛ xa mɛngi ya ra. Ye mi xa mɛngi ya niniyat safoxi to ma, mɛngi Musa. Sabone bɛ, mɛngi Musa. Kutumba. Mangɛ. Ye mo xorom de wose fala. Ay wala keli. Mo mi se fala mangɛ afira. Kutumba. Mangɛ. Nere mo xorom de muse fala. Hey. Imi se fala mangɛ afira. Sese falare. Ay way. Nara fonda na fala den nare. Wali mengera wali kena wangomma fon wangomma. Imi se fala. Ntene naxa mange xuña wonxonma naxa ndoxoma naake. Ina nan fala. Hey. Ima so ima so ima so. Ah, imi se fala. Imu wayema ba itana moxora soxo i febirinna. Kona de. Imi way ma. Ba ta na fala gali menge wa ta ngomma do ngoma ne menge. Ina nan fala. Kutumba. Mangɛ. Ijo, mɛngi Musa, ijo. Ima so. Ay ima so. Mangɛ wala ma so. Kutumba. Mangɛ. Ye mo xorom ba he baba na be. Ay wo wila keli. Wo bana be kambe. Mo ba bara faxa. Wonga go. Wonga fan bara faxa. Wa na mundu fana be. Fo mu soxo naxan be ki mola. O soxo mun tan na. O po na kan fala ki yigbon tan ko yibe. Konto fili yi mo dadi da mange ku ife. Mta mu mange musuza mange fere de. Wora kan na so fera ngon won gambar. Fe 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 fe. Won won gambar. Wora kan tanti konto fili ma. Ah, muna tugu. Ah, mɛngi Musa. Mase muya. Naxa findigi mase kobi la, mɛngi Musa. Mɛngi. Ngoma fe do xa saxa mase fe. Fe do xa saxa nan fe saxan kana, mɛngi Musa. Ah, mɛngi. Tulu moxoroxo nan hiyabu keri. Mɛngi. Kame naxa yagi kana, mɛngi. Xaya naxa tofanyi kana, mɛngi. I misikine xa fe marto, mɛngi Musa. Sabone be. Kutumba. Mangɛ. Ye xa mege mo xorom ko fe na ma. Mangɛ. Mege na fe fera. Futi fe manaxan na. Ito. Mangɛ. Anyani ke na kan tongo akambe. Mbara tinara. Mbara ifi maboy dina. I fanto. Mangɛ. Anyani ke na kan tongo akambe. Mbara tinna fanna. Ngai fan fe ngo ya be. Ito. Mangɛ. Anyani ke na kan tongo akanna. Fan mbara tinara ngai maburu futira nara. Mɛngi. Ni ba ne fe na namma. Ni kolon na kina, mɛngi Musa. Mɛngi naxa hinɛ tɛ. Ye ya. Konto fili na kan bula de. Konto fili nga ku mange na yara. Parce que. Nga bari ne. Ko nga kere ngo ba kere. Allahu akbar. Kono nga ku ne. Donc tana ni ya. Waire. Sago. Yelba tan na kibara be. Mbara me mɛngi. Aragbele ɲama ma. Yagaya yama a kana naki koronu kiridi miskine nan na yera to e bar su menge ga ngira an gara rabile muma yagaya. Menge yama na ga bara me Allah ka finde khaira. Bitai o fanga so magoro. A menge Musa, menge Musa. Mama menge na ga miskine ra minma tore kui menge Musa ni kolone kile menge Musa ina me menge afe baba ma afe baba ma me hinnantiya nan ne bonse a menge Musa menge Musa menge daga miskina la minima miskina ya arasu heri menge hinnante menge Musa na hinnante ya safola ka kafui bembe menge Musa na hinnante na fari itanuma akeli itanuma fe baba ma menge Musa na hinnante na ngere fe ibose ke kutumba ka mane ga fa lo furendira dum bangi ta fa ni ra marame ba bi boku bwera fanga maka Nga ba jogi mfate na mulango. Nye. Kuna wayo umma naki. Umma jimara imbe musoma. Kuna mbo kumata. Mbo kumayat de to fenye birin fengo ko kunna. Kono nyoko na kamanaki. Namara. Nana ya tara nenge Musa. Ah, befa musetan dom mosono na bwara famima. Nenge nyoko na kamana ya tara. Nye. Aha, befa musetan dom mofa na bwara famima. Bas na wali magangeli ta. Ewa se sogo mai menge abeta falambe. Isa gona ra fese abirin fa ma fa ilito. Ngibaru na kanta mere ki. Ah sire na bara moyere famma. Bara me. Sago bir na be ku nya. Halat. Ah awayire. Isa mala ku nya. Kutumba. Mange! Khairara samba koy mayri magino ma subino. Kwasi ya mange! Bamba! Kutumba! Mange barra masing! Nabara fang! Mida yo. Tana yo mama mama tana yo mama nana. An kura. Tana yo mama. An ta ni siga fe tana wani. Fen pan siga fe wani. Ko he. An tara. Musa fe wani fe gbeta kan made ntara. Wongo nya sire gafi. Na ya tin fan siga fe ida tana. Ntara e fanga ma toba. Wontan na kan na forida sire gumma. Sire na kan ba barde ya kwaf. Itan so dogo menge go nya go mfan sa dogo ga boy di gomma. Entara. Sira tuga nyang asa do menge ko man tara tan na feto ko tara. Ah, ngun sabari. E fa ko wayna kan naki. Mfa mu fa fefe man fa fa tan wayna. Wala sira kamara. Na kamata. Ngun ya na do men. Fo du gina nyoma kan kiraidi. Kona hana kamara sire meni. Amu do mana. Konto fili yo ma amu do mana. E kolo sira ma ga saga dugu ya ma folo tura. Ama folo tura. Tara he. Isabari. Nga wayen keren fadebe. Wam khinya keren nan mingi. Kono wonna galaki keren mara. Kona de. Hali gibela kasule suri nara emula. A wantara mfanna masem masirebe. A yanyi nan kolon fan koya kulabe. Sire mu do mana me tai fiu. Ntara. Halati mfanna masem masirebe an koya kulabe halati. Ndu suka fe yire nan tumma. Wangara banaki. Awa wangara banaki. Awa ndika yere. Awa mema. Hadi ah. Sire ga dogo menge go man tanga dogo menge ga wal ke go. Namura bama. Hey. Sire. Mfa ga be na mako ne. Ndi musa mako. Ah Sire. Man bari kanutu. Imam barra fammato. Anyefu anun solo ferne kintan sabe menge ya soto ala modi fimma. Itanga iswe imunye keren ya trabari ala bare ki Sire. Ah Sire. Sire barra fammato. O menge musa. Inu wali ala ri sarifi. Mbara marigi tanto abara yira. Mbari tan menge musa tanto. Ina ganna ba mu be gi mu Iyo. Imoto miskina yani. Ngamuna baba muna. Mo ngli ti so kere na gamfanna na muna mo gumma. Khagli ti de yo muna. Imo ba miskina ya ye ba mo yara. Imo ba tore. Muno me sare story. Min jam margi na ganna gire na nan folo wontagi. Awa Sire mbarna me. Kon nabirin gurun tambe. Itan yo tare yo. Halati miskina ya ta umuna tan ba masono. Ina gan gbansan na ba gambe. Wo xa miskine ya bar dan few. Awa ye. Sire. Hala sera goro heri. Sire. Ni ma yimma fera e ɲɔgɔn mu fe naxan ma bayi tan na. Halati. Yi xurun. Wala kana findin be xeeri. Yi xurun. Kono ala xera goro heri. Ina toma. Eh sire. Menge Musa. Naam. Kono moy tugi yire bara nyaago. Inondi. Mu fa nyaat bara beto be bara nyaago. Kono halati na so takuito. Be wal mato. Mu fa bana la litonge be halati be wal mato. Ta kebir ndogo yatima i ga don dere ban an kana. E boy magoro e boy sa ina ka kono. Yandi. Sali mo kono. Nye? Mo me kono ileri. Yandi. Asende na lidoma ya lure kuma ne gasika magorode funde nyuma. Sende na lidoma ya lure kuma ne gasika magorode funde nyuma. Aka samba Musa ka samba lesigeli ya fabenya onilele lintama ya yayoja. E Musa yo nega Musa fakodumba fakodagba yamu ya koli koli bara bro. A Musa bata bata irinla. Bate la magar, bate yi, ayati sogera, sogabula, sogayamba, ayati sogera, ama yamagra. Esere no wande mi be, mi ka ku be, mi kina awoye be, ikan. Musa, assalamu alaikum, ima yaga yo. Ah Musa, tasere jigi. Na be Musa, iboye sa. Menga tagaye. Menga irilla. Na be, na gamba kizabri, kondela ka, menga Musa. Kondema ta konde anini siga misilime doka buma edu autonga be itakube akabe muna akunta krimuna duko krimuna na ni matoko mana halokonde ya Musa inayo la lauratu e ya Musa yin e isoma minira ula findi badera yo ya Musa yin ya Musa inayo la lauratu e ya Musa yin e isoma minira ula findi badera yo Ya Musa yinayo la lauratum e ya Musa e isoma minira ula findi badera yo Zorio E ya Musa yinayo la lauratum ya Musa e isoma minira ula findi badera yo Aya Musa yinayo la lauratum aya Musa e isoma minira ula findi badera yo ya Musa yina Ngasira Inama yo imayaga mayaga la ginga kambi sogela minwa yo ya sogela minwa ntamu ntanya ba mupala ba mabili kambi kamla ito beba mo yo kamla takunela la tamenge tasake tasoke tarimbeli ntambele manena kamla ni tulambele mangita ta Musa konde ta konde imayoko mamisela ala manyoko imiradi Ngasile komera sire tala siri tahinate tahirila masire yelembe iga yelembe iga nyama kasowala yelembe donyi. Lingi. Mege muma. Nkele sire ga don yire ne ya kosi. Na mege. Yoge bar na birin do. Mege, na mege. Sagobe. Ayoge sire ga don yire do. Na mege. Take gbe fa nalama. Menge fagana la. Fagana la menge. Ala ti menge. Menge kuma belima. Menge kuma la. Menge. Ntara kuluma mgaskana. Yeli magaso. Na menge. Nwa men garaba. Kwasi ya menge. Kwasi ya menge. Na wali ne. Menge binye ne ida. Menge binye ne i. Menge baraba. Menge abaraba. Abaraba de. Isa ibo sabaraba. Takonde. Tayete. Kubeta mide kutuma. Ye faveyo. Wagadube ya biyo. Eh. Eh menge. Menge soriyo. Wagadube ya biyo. Eh. Eh faveyo. Igadube ya biyo. Tamenge. Ibwesa. Abaraba. Wanema. Na menge. Ya kwasi ke menge. Ya kwasi. Menge biye ne ira. Sego nebe. Soga soga simbe salamba. Manden jata manden soma. Manden soma fɔlɔ manden soma laban. Idan sɔgɔ isimbo na kala cɛ nu kurusi muso nu tafe. Kɔlɔn nu kɔlɔn kala adamaden sɔnna n'a kɛla n'a ma kɛ fɔ a bɛ kɛ le. Masa ti sɔrɔ ligu nin kɔnɔ min tɛ se ta kɔrɔbɔ la. I man ta. N bɛ si tɔgɔ fɔ la bi k'i tɔgɔ fɔ sini. N bɛ jeli kɛ kɛ to kɛ. Ayi masa. Fakoli kunba fakoli daba fakoli bɛrɛma ɲamina kɔli. Ayi masa. Masa y'i bolo. I dɔn ka masaya ɲini k'a d'i ma. I fa ka taa fɛ ba kelen k'a d'i ma. Cɛ se ni ja kɔrɔbɔ la. I masa kɛ. Tɛgɛ tɛ girindila. Bartagari kana na yete kiriba mama. Bara bogi num bogi nyana. Bara ban jato mi ngendo to. Ah! Imalu manga yeli ande ababa nu. To fon fa yeli apu. Kamanira. Akaba musa ba dunya wada atina kanke. Eni yere te sore tere kabada yete kiriba mama na ya te te sege goro. Ah masa. Tu ai bala yompa. Ko taye tete. Il est tenanda fola de kitoko fo. Ah! Manda soma fola manda soma labani. Pakoli tumba pakoli gaba nyanya koli pakoli berma. Yei bala masala ni. Ibem bala kama sala ke kadi fa do fa kata kadi ma. Ita ke ni ko do fa. Be singa ta fa ta kuma. Ah! Be sa don ko ko ki to ko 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 ka don wa ko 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 na ko ye. Ko ko ta masitu ani ba ta masitu ni ko ta kala ani ko. Ka ti bro ta ni na bravo. Ka ta ni kala bo ni na wo singa. Mratu ko nundu tama kaso ni se tamala. Mama sa tra mi na masala ni ni ta. Ah! Mata. Ya ta tu ya ta yiri ni la wabi. Ka ta sala ma ne ma gore de na ba. Sofa. Nam, masa. E quand même comme tamini yagaya. Ko baran do ke sidi ka gbangban ka dun. Mama saleri. Kala tigi ni bolo. Kala ni bolo. I ma fa fɔlɔ. I tɛ se wa ka ka kɛlɛ kɛ. Kala ni bolo. I fakoli. Fakoli kunba fakoli daba ɲam ɲam koli. Sogo sogo simbo salama. Kelati. Nam. Masa. E kala min lɔ bɛ na. Non. I ye sofa kelen bila. An Menge Musa. Menge Musa na kala wɛrɛ. Sire. Sire yo sire yo sire wo ngawa. Sire yo sire yo sire wo ngawa. Ingana yagaya imini sefende ibarika na fema hanu barika nema. Ibaba na yagaya imini sefende ibarika na fema hanu barika nema. Awayo sire sire wo ngawa yo. Ah sire sire wo ngawa. Awayo sire sire wo ngawa. Ah sire sire wo ngawa. Amenge Musa. Biye ne ira. Sere ne be. Menga kune kon. Gala la kone komba. Alu ko boko dime to gama khimane. Emine te. Asena nyima. Ye e khalifa ami. Musa. Batte. Batte kaye. Jurindi. Na kan goye ma de dibe. Suye bora ira. Ite dɔgɔkɛ ki Musa i mo ne mori i morikɛ. Ibaba na yagaya imini sefende ibarkena femma Manga Musa Gorombaya mengera sa aga koroba kera maingi awa me tofe Alors so Mange Musa Mange bolombanan xeexi Mange kallanki Mange naxa ma bama falaxuy Mange naxan mixi xa taxama sarama. Il faut que ma fala il faut que ma fala mo ko i barki fala mo tambe. Iyo. Iyo. N fan jete n faxi i tanga tode. Arimara ko la kwasiya mo ko kuyi do wuri. Yala xana nan fan ma wo be wo naraba koroba tanga xeera lammane woye xa labe xeere badi i xeex naxan ma. Awo xa xeere baba. Mange bolombanan xeexi an xa fe i moxoni e yaxun ya banbanxe nan sema faramba. Ba ye susa xeere badi a fala menge bolomba be ina ga xurunta menge Musa de kuito fema kafunta samagoro menge ara na menge muna naxanta moxor me mun sere ba menge sagone be. A fala menge bolomba be a xunya naxan na baxi a kolon a sallanxunde nemalanta setira e tondinta maduti fide nanara naxa banban jati menge. Na faga mane kono ala na mali pat hira menge bolomba susa sanna retanga felena ga tangbindi ga fa abaka la ga menge ara aga betan refe agbindi ga fa siga sagareba yete ito sugu yete yete girinda yana menge Musa isa fere sa dembaya wodi e mo ko ma isa fere sa tami e mo ko ma isa fere sa me ngure e mo ko ma menge Musa menge menge ma yelo funna menge segone be i qawol ba kutumba menge ibara menge bolomba ngumbe unamadi manje ngomara bolomba ko yixiri xamine wulira sago jak ngo menge bolomba ko ñoxo mabe kosiya aga galme wona ka kenen fa wo fay birinna xiri xi sobe la sonera ngo mana ngo kosiya atangindi akuni mbirima manje sago ay bile gadi mema kosiya mama Kutumba jabara masay Mange bolomba Kalate nam mansa mbaran bila an fadi dɔ ni ala sɔnna ala prêt ala fɔ sɔfɔ le ti prêt Sise an ɲɔgɔn ɲɔgɔn yagaya ka tɔnbɔ k'a fɛ kuran tɛ kɛ adi kɛ ni ala sɔnna an mɔnɛ. Amasa Mwana tɛ bɔra Masa Musa. N bara fa n xede naxandi amu dalili kende yo masenxin bemeni fato yo mantiɲɛ lanxi wonna a naxe an xa fala i be a kafi a naxa da a bore di xame ma maxori a da i fema. Ana fala. Anu fan. An mɛ dɔy. An faxama nɛ. An kɔɲi dɔxɔma wuli. Naxa wayire. Mangɛ n xɛxi naxan na. N xɛɛrɛ tɛ bama nɛ. Kɔnkɔya xɛra nanara limaniya tere nara karaba. An man xa fɛlɛ bɛ. Ɛtan kurun. A maxɔrin fe ma. Ala se. A mangɛ kurun. Mangɛ mbengi nga ma sengi be mi khuri mira. Jalate. Nam. Mansa. N baran bila an fadi dɔ. Ni ala sɔnna. Sise. An ɲɔgɔn ɲɔgɔn yagaya ka tɔnbɔ k'a fɛ kɔrɔnte kɛ. Adi kɛ. Ni ala sɔnna. An mɔnɛ. A ma sa. I ma sa. I ma fa. Mɔnɛ na tɛ bɔ la. Musa masa Musa kumakani. I ta fina kɛlɛtigi le ye wuli. I ye morifa ta. Ani pɛsɛli ta. Ka wa jeli labɔ. Ni mɔgɔ na kuma fɔ mɔgɔ ye ko so dɔ ta ye ko yagaya. Masa le di. N nani la masaya la. Kɛ ye kɛkɛ ye. Lon kelen i kumasi. I fa ka masaya kɛ yan. Mɔgɔ si ma se k'a da kɔrɔbɔ. I bɛnba ka kɛ mɔgɔ si ma se k'a da kɔrɔbɔ. N b'i fasa k'i la ko fɔ. Sɔfɔ. Na mansa. Sɔfɔ la dɛ an ɲɔgɔn ka wa yagaya minɛ ka tɔnbɔn kɛ. K'a da kɔrɔfɔ kɛ k'a fɛ kɔrɔtɛ kɛ. Ni ala sɔnna. Sɔfɔ la dɛ an ta. Sise. Jeli suma bila ninnu nɔ. An mɔnɛ. Okay.